Saná vos, tu cuerpo, tu realidad toda sale de vos y es para vos. Y a medida de que vayas transitando esta experiencia con la certeza, con esa certeza de que eso que tenés adelante tuyo sos vos y está actuando para vos, vas a poder ir tomando acción, vas a poder ir haciendo los movimientos que tenés que hacer a favor tuyo, aunque cuesten, vas a tener la confianza y la certeza de que son movimientos para vos y en el fondo y te van a costar porque la mente, porque tu cuerpo, porque estás acostumbrado, porque has aprendido a actuar de determinada manera. Pero cuando tomás conciencia no podés hacer de cuenta que no sabés lo que ahora sí sabés. No es igual, es incoherente, resuena de una manera incoherente cuando haces algo sabiendo lo que ahora sabes, que eso que tenés ahí adelante tuyo está actuando para vos, te está contando una historia que estás escuchando hoy desde otra perspectiva. Entonces, ¿va a ser difícil desaprender? Sí, porque venís actuando de la misma manera, pero va a ser muy fácil ver y muy simple y muy obvio y muy hermoso ver el nuevo resultado de eso que tenés adelante tuyo. Entonces transita esta experiencia sabiendo, sabiendo que todo lo que tenés adelante tuyo es desde vos y para vos y que a medida que vos cambies, eso que tenés adelante tuyo cambia también.